voudrais pas crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique qui dorment sans rêver, les singes à cul nu dévoreurs de tropiques, les araignées d'argent au nid truffé de bulles. Je voudrais pas crever sans savoir si la lune sous ce faux air de thune a un côté pointu, si le soleil est froid, si les 4 saisons ne font vraiment 4, sans avoir essayé de porter une robe sur les grands boulevards, sans avoir regardé dans un regard d'égout, sans avoir mis mon zob dans des coins d'eau bizarres. Je voudrais pas finir sans connaître la lèpre, ou les 7 maladies qu'on attrape là-bas, le bon ni le mauvais ne me ferait de peine, si je savais que j'en aurais les traînes. Il y a aussi tout ce que je connais, tout ce que j'apprécie, que je sais qui me plaît. Le fond vert de la mer, où valsent les brins d'algues, sur le sable ondulé, l'herbe grillée de juin, la terre qui craquelle, l'odeur des conifères, et les baisers de sel que ceci, que cela, la belle que voilà, mon ourson, l'Ursula. Je voudrais pas crever avant d'avoir usé sa bouche avec ma bouche, son corps avec mes mains, le reste avec mes yeux. J'en dis pas plus, faut bien rester révérencieux. Je voudrais pas mourir sans qu'on ait inventé les roses éternelles, la journée de 2 heures, la mer à la montagne à la mer, la fin de la douleur, les journaux en couleur, tous les enfants contents, et tant de trucs encore qui dorment dans les crânes des géniaux ingénieurs, des jardiniers joviaux, des soucieux socialistes, des urbains urbanistes et des pensifs penseurs. Tant de choses à voir et à entendre, tant de temps à attendre, à chercher dans le noir, et moi je vois la faim qui grouille et qui s'amène avec sa gueule moche et qui m'ouvre ses bras de grenouille bancroche. Je voudrais pas crever, non monsieur, non madame, avant d'avoir tâté le goût qui me tourmente, le goût qui est le plus fort. Je voudrais pas crever avant d'avoir goûté la saveur de la mort. La vie, c'est comme une dent. D'abord, on n'y a pas pensé, on s'est contenté de mâcher. Et puis ça se gâte, soudain, ça vous fait mal et on y tient et on la soigne et les soucis. Et pour qu'on soit vraiment guéri, il faut vous l'arracher, la vie. Je n'ai plus très envie d'écrire des poésies. Si c'était comme avant, j'en ferais plus souvent. Mais je me sens bien vieux, je me sens bien sérieux, je me sens consciencieux, je me sens paresseux. Il y a du soleil dans la rue. J'aime le soleil, mais j'aime pas la rue. Alors je reste chez moi en attendant que le monde vienne avec ses tours dorées, ses cascades blanches, avec ses voix de larmes et les chansons des gens qui sont gais, qui sont payés pour chanter. Et le soir, il vient un moment où la rue devient autre chose et disparaît sous le plumage de la nuit, pleine de peut-être et des rêves de ceux qui sont morts. Alors je descends dans la rue, elle s'étend là-bas jusqu'à l'aube, une fumée s'étire tout près, et je marche au milieu de l'eau sèche, de l'eau rêche, de la nuit fraîche, le soleil reviendra bientôt. Un de plus, sans raison, mais puisque les autres se posent les questions des autres, elles leur répondent avec les mots des autres, que faire d'autre que d'écrire, comme les autres. Et d'hésiter, de répéter, et de chercher, de rechercher, de pas trouver, de s'emmerder, de se dire ça sert à rien. Il vaudrait mieux gagner sa vie, mais ma vie, je l'ai, moi, ma vie. J'ai pas besoin de la gagner. C'est pas un problème du tout, la seule chose qui en soit pas un. C'est tout le reste, les problèmes, mais ils sont déjà posés. Et ils se sont tous interrogés sur tous les plus petits sujets. Alors moi, qu'est-ce qui me reste ? Ils ont pris tous les mots commodes, les beaux mots à faire du verbe, les écumants, les chauds, les gros, les cieux, les astres, les lanternes, et ces brutes molles de vagues, rage, ronge, les rochers rouges. C'est plein de ténèbres et de cris, c'est plein de sang et plein de sexe, plein de ventouses et de rubis. Alors moi, qu'est-ce qui me reste ? Faut-il me demander sans bruit et sans écrire et sans dormir ? Faut-il que je cherche pour moi sans le dire ? Même au concierge, au nain qui court sous mon plancher, au papa à hauteur dans ma poche, ni au curé de mon tiroir. Faut-il que je me sonde tout seul sans une sœur tourière qui vous empoigne la quéquette et vous larde comme un gendarme d'une lance à la vaseline ? Faut-il que je me fourre une tige dans les naseaux contre une urémie du cerveau et que je vois couler mes mots ? Ils se sont tous interrogés, je n'ai plus droit à la parole. Ils ont pris tous les beaux luisants. Ils sont tous installés là-haut, où c'est la place des poètes, avec des lyres à pédales, avec des lyres à vapeur, avec des lyres à 8 socs et des pégases à réacteurs. J'ai pas le plus petit sujet. J'ai plus que les mots les plus plats, tous les mots cons, tous les mots laids. J'ai plus que me, moi, le, la, les. J'ai plus que du don, qui, quoi, qu'est-ce qu'est, elle et lui. Que nous vous ni, comment voulez-vous que je fasse un poème avec ces mots-là ? Eh ben tant pis, j'en ferai pas. J'aimerais devenir un grand poète, et les gens me mettraient plein de l'oreiller sur la tête. Mais voilà, je n'ai pas assez de goût pour les livres, et je songe trop à vivre, et je pense trop aux gens pour être toujours content de n'écrire que du vent. Un poète, c'est un être unique,
à des tas d'exemplaires qui ne pensent qu'en vers et n'écrit qu'en musique sur des sujets divers, des rouges et des verts, mais toujours magnifiques. Je mourrai d'un cancer de la colonne vertébrale. Ce sera par un soir horrible, clair, chaud, parfumé, sensuel. Je mourrai d'un pourrissement de certaines cellules peu connues. Je mourrai d'une jambe arrachée par un rat géant jailli d'un trou géant. Je mourrai de 100 coupures, le ciel sera tombé sur moi, ça se brise comme une vitre lourde. Je mourrai d'un éclat de voix crevant mes oreilles, je mourrai de blessures sourdes infligées à 2 heures du matin par des tueurs indécis et chauves. Je mourrai sans m'apercevoir que je meurs. Je mourrai enseveli sous les ruines sèches de 1000 mètres de coton écroulé. Je mourrai noyé dans l'huile de vidange, foulé aux pieds par des bêtes indifférentes. Et juste après, par des bêtes différentes. Je mourrai nu ou vêtu de toile rouge ou cousu dans un sac avec des lames de rasoir. Je mourrai peut-être sans m'en faire du vernis à ongles aux doigts de pied. Et des larmes plein les mains et des larmes plein les mains. Je mourrai quand on décollera, mes paupières sous un soleil enragé, quand on me dira lentement des méchancetés à l'oreille. Je mourrai de voir torturer des enfants et des hommes étonnés et blêmes. Je mourrai rongé vivant par des vers. Je mourrai les mains attachées sous une cascade. Je mourrai brûlé dans un incendie triste. Je mourrai un peu, beaucoup, sans passion. Mais avec intérêt, et puis quand tout sera fini, je mourrai.